Ün cordiel bainvgnü our d'Engiadin'Ota. Nus essans quist marcurdi stos tranter San Murezzan e Schlarigna. Que es daspö bainbod 120 ans la Olympia Bob Run. Co en pel mumaint lö els campiunedis mundiels da bob e skeleton. Ma ens che nus dains ün sguard giò sün quista granda pista da bob legendarica e mi chattend eir privlusa, at preschentains uossa te qualchosa da tuottafat nouv. Quist es la nouva pista da bob per iffaints, cun paraids otas, bel düras e sprenza ün traget svelt. Per quist che là vains invido las scolaras ed ils scolars da la prüma e seguonda classa primara da Segl. Svelt auncha monter las chaplinas e lura be dai. Oh, ed allura, co pleja la nova pista? Quei es propi cool che han fat uschè qualchosa. Fitg bain. Che m'ha plaschia fitg. Ed a me ha plaschì da sai da pudir ir er uschè svelt. Bel cha eir da pudir ir cun calchün insembel. Sün l'Olympia Bob Run, dimena la pista da bob granda güsta daspera, vain cun fin 150 kilometers l'ura a val. E perquai as po eir pür ir giò per ella a partir da 16 ans. Ma vessen i lura eir il curaschi dad ir giò per la granda, scha füssen lura vegls avuonda? Eir da dschonder gia co tar la pitschna temma e quella es jo auncha bger pü lunsch e bger pü granda e là nu sai auncha. Sì. Uossa dai auncha ün po temma, ma chi so? Na, eu nu sai auncha. Ma quei füss sgür auncha cool. Ma sche lura, chi so sche vezains ün bel di ün dad els sün la granda pista da bob. Per intant vegn mi ancha trener ün po in sün la pitschna. La pista da bob es del rest averta per ün e minchüna, sün egen ris-ch, perquai na schmancher la chaplina. Intant sun i arrivò qua sü la partenza, dasper me es Cedric Follador. Ti es pilot del bob da quatter, partes quist campiunedi mundiel. Uossa ils bgers da nus nu sun auncha mez da qua giò cun ün bob. Tü vest giò cun fin 150 kilometers l'ura da qua giò. Che es quist sentimaint? Ja, es ist schwierig zu erklären. Es ist einzigartig. Ich als Pilot muss mich nicht so heben, weil ich habe eine Art wie einen Sitz drin. Aber meine Anschieber die hocken quasi nur drin und haben die Köpfe aneinander. Und die müssen sich natürlich schon ein bisschen heben, weil die Kurven, das zieht einem immer so ein bisschen eine Art wie raus. Und unten raus merkt man dann einfach richtig, wie der Wind einem richtig im Helm reinpfeift. Und das ist ein sehr spezielles Gefühl, ja. Muss man mal erlebt haben. So. Ens che Cedric ha da cumanzar sia trenamaint, ho'l auncha cuort temp da declerer scu ch'el maina sia bob. Das sind eigentlich unsere Griffseile hier hinten. Mit denen heben wir uns und mit denen tun wir auch lenken. Das da vorne sind eigentlich die Rückstellgummis, damit wir, wenn wir quasi loslassen, damit immer wieder die Spur gerade bleibt. Ja, es ist eigentlich schon das ganze Zauber an dem ganzen Zeug. Nicht kompliziert in dem Sinn, aber schwierig zum Fahren. Ja. Quel cas giavüscha te toi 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 per las cuorsas da quatter e nus guardains uossa not pü precis cu cha quai funcziuna insomma ch'ün bob schlischa uschè svelt scu pussibel giò per üna pista da bob. Entschevinza cun ina damonda. Sas ti tge che tuttina Green Bob è la bobera? A tier ina persuna che ruschna d'ina ruschnera d'aua giu. Omisdus ruschnan sin aua. Bein, escha quei tuna suenter ina manzegna, eisi propi ascheia. Mo daco stuein nus declarar. Sco vus saveis, ei glatsch nuot auter che aua gelada. A vegn il glatsch scaldaus, liua el. Ed exact gliez, sche begia sc'in bob va tras la bobera. Ils schlusegls dil bob liuan il glatsch ed ei dat ina fina cozza d'aua. Alla raschun ei la forza fricziun. Quei che schabegia, sche duas caussas sefruschan ina vid l'auter. Sche vus fruscheis per exempel fetg fetg ferm vos mauns, sentis co ei vegn cauld. A quella calira sedat entras la fricziun. Tiel bob eisi lu buc vos mauns, mobein il moviment denter ils lusegls ed il glatsch ella bobera. A quella calira che sedat denter ils lusegls ed il glatsch tonscha per far ina fina cozza d'aua. A sin quella ruschna il bob, tuttina sco ina persuna dalla ruschnera d'aua giudò. Era sche quei tuna curios, drovi peia ella ruschnera d'aua, sco è ella bobera ina fina cozza d'aua per che ruschni aluon co. La pista da bob a San Murezzan es la pü veglia del muond e tiers er la pü lungia. Tü vezzas, da quista pista da bob as po quinter üna pruna. Quei non faccio però oz è. Dimpersè nos reporter junior Benjamin. Ciao. Ciao. Qua è il microfon. Buon success. Grazie, ciao. Ed eu faccio mia reportage cun Andrea Gutgsell. Ciao Benjamin, quei fa un gran plagiair. Nus giains alla partenza. Ve cun me. Quant lönch drova que per preparer la pista da bob? Els drovan trais efnas per fer quista pista da bob. Cumainzan adüna cumainzamaint da december cumainzani e intuorn als 21 december as vuless esser pront e lura pudains ir fin intuorn als 4, 5 da marz tuot tenor. Quant important es la partenza da bob pels bobbists? Hai, quelò es il pü important da tuot. Hozindi es la partenza que chi fo ora. 70% dals bobbists, forsa 50% dals skeletons fo ora la partenza. Que cha tü perdas co der la partenza nu piglias pü sü fin giò al böt. La pista da bob es 1,7 kilometers lunsch e la pü cuntschainta curva es la Horseshoe. Che es speciel a la Horseshoe? Vi da quista curva es speciel ch'ella es fich fich stretta. Que vuol dir els vegnan giò co guliv, scha pussibel, e lura vegnan aint co cun passa 90 kilometers a l'ura. Il bob piglia co sü, quel tira sü, tü vezzas co eir ingio chi ingio chi passan e hem da trer ora el. E cun quel ch'el es uschè stretta do que ün grand grand smach süls sportists e bgers es eir auncha speciel perche cha quista es ün po üna curva da psicologia. I do co ün o l'oter chi chi croda. Che stöglian fer ils bobists cha els cupichan? Scha els cupichan co emi da garder, normalmaing emi fingià aint al cho suot aint e as fer pitschen e quel es ün po ün problem perche cha surtuot quel chi'd es sül freno, que sun da quists apparatums e quels nu rivan adüna aint suot aint aint il bob e lura emi pü o main adüna Las spedlas emi chi ora. Ma che chi hem da fer? As tegner ferm, fer pitschen e spetter fin chi sun qui giò. Ciò oter no do que. A San Murezzan es naschia il sport da bobs. Ils giasts inglais vaivan lungurus ed han perquai cumanzò dad ir giò per via cun construcziuns fattas svessas, privlus. Perquai as ho fabrichò üna pista da bob da San Murezzan a Schlarigna. Quai es eben el, el, el Horseshoe. Lura gnins aint co al telephone corner, Snake 1, Snake 2, jo vers el tri corner, Sunny corner, jo aint illa curva Martino. Sun ils giasts inglais il motiv cha las curvas han noms inglais? Hai, ils Inglais sun in se il motiv sco che tü hast dit, che quistas curvas han tuot noms inglais. Quels eran co in vacanzas e non savavan na tudas-ch e süra eir na rumantsch e pü da calò e mi do quists noms. So, ciao vus duas. Clappi Oscar? Sì. Super, grazie picciun, grazie per la guida Andrea, grazie a te per far il redactur qua. Ossa piglia schon encha da buonder. Et pudesses metter avanti d'ün oter da co giò sta sveglia avuonda cul bob. Crei schon, quei füss stürischem üna vota lustig da ir co giò cul bob. Ün po curaschi drova schon, da? Schi, crei schon. Er dovess che curaschi. Pel cas che ti già secla po ün po in il buonder del sport da bob e da skeleton, der Andrea da quei 30 oter guidas, u che vus esser spontan pudais simplamaing gnir in dumengia, also da mem, a guarder la decisiun del bob da catter co a Moretzen. Tentel min sguard da quista efna e vi tench una bella saira e fin bainbod. Tschüss!